ТӀаккха цул тӀаьхьа, тӀаьххьара йолу билгало, цу яккхийчу билгалонеха, иза نار تخرج من قعر عدن باليمن تسوق الناس إلى محشرهم. Йеманехь Ӏадан юккъера араяьллачу цӀаро нах махьшаре лахкар. Йеман пачхьалкхехьа Ӏадан олуш цигара меттиг ю-кх. Цу Ӏадан олуш йолчу метте, цу юккъера схьа, цу меттиг юккъера, цу юьртара схьа араер ю цӀе, цо дуьнен чуьра дерриге адам а цу махьшаре дӀалахкур ду-кх. ЦӀе хир ю адаман тӀаьхьа а яьлла, адаман тӀаьхьа а яьлла, и адам а хьалхара лоьхкуш. Лоьхкуш и адам а цу махьшаре дӀагулдеш. Дерриге адам цу махьшаре дӀагулдийр ду цу цӀаро. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, лууш а, ца лууш а дӀабуьгур бу уьш цу цӀаро. Цераха эмкал тӀехь шиъ волуш, кхоъ волуш, бес-бесара хир ду церан хьолаш, виъ волуш а, 10 волуш а, уьш берриге а, ца уьш а, садаӀа хан чохь, цара шайн са а доӀуш, дӀабуьйш хан чохь шайн дӀа а буьйш, цу хан чохь и цӀе саца а соцуш, юха хьалагӀоьттича кхидӀа дӀалохкий, кхидӀа дӀа а буьгуш а, иштта цу цӀаро тӀаьхьаяьлла и адаманна, цу цӀаро дерриге адам цу махьшаре дӀагулдийр ду. Ткъа и махьшар латта, и муьлхарг ду, иза Шам латта, Палестин латта ду. Цига дӀагулдийр ду цу цӀаро и кхидӀа бух дисина долу дерриге адам. ХӀинца царна тӀехь, хӀинца а меттехь хир ду Исрафил малайко шен маӀа чу хӀуп алар. Цу Исрафил малайко хӀинца шен маӀа чу хӀуп аьлла, дерриге адам цкъа Ӏа динчохь, шозлагӀа цо хӀуп аьлча, дерриге адам а лийр долуш. Иштта дуьне аццехьа чекхдер долуш. Иштта дӀадоьрзур ду дуьнен тӀера хьал, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахьа вайна охьабиллина болу некъаца, я цо вайна охьадиллина долу Ӏилмаца долчуьнга вай хьаьвсича. Ткъа цу маӀа чу хӀуп аларх дерг а, иза юха хӀокху декъехь, хӀокху вай дӀадоьдуш долу пхоьалгӀа декъехьа юха тӀедогӀур ду вайн шен меттехь. И муха хир ду цу гонахьа дерг. Ткъа тӀаьххьара йолу билгало, иза Йеманера арайолуш йолу цӀаро адама цу махьшаре дӀагулдар, и дӀагулдинчул тӀаьхьа цу Исрафил малайко цу маӀа чу хӀуп олий, адама дерриге леш. Иштта чекхдолу дуьнен чуьра долуш долу хьал. ТӀаккха иштта цу тӀехь чекхйолу вай и къематденна яккхий билгалонаш кхочуш хила езаш йолу. Ткъа и билгалонаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь йийцина билгалонаш яра уьш, цераха муьлхха цхьаъ кхочуш хилча, я церах цхьаъ хьан гучуяьлча, кхидӀа еш, ахь тай хадийча, цу тайнара охьаэга туьтеш санна, тӀаьхьа-хьалхий кхочуш хир ю хьуна кхидӀа еш аьлла.